Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 10 tarík Februari 2021, añí Nur Fattarkilla Hawalom. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Bormar oul zul, oul edde zule hoi no farar mazé 2 mac giyói. Rohingyar thaim 2 mac giyói. Ar aijja hotá solibó de, tin oul dahá de hítaralla buliyóre, tin oul hoó de yíanor motolob ki? Tin oillar motolob ki? Yían hámaka fúnon sa. Akérittu uggúa biyarimmar hotá asé. Rengun, Mendele, Nebedo, Sendabra goredde héçe, ítara zade hoddúr Sulefara munu dhokema. Tara zade heddúr. Ya Sulefara, ya noile munu dhokema. Eddúror mazé furai zagói. Aibar cómot mane bigin dóri fele. Kessúre ziyól dede hítara base, ziyól no dede hítara more. Fulice robar bulut marer en hoódde, eçe gom guliyó marer. Robar bulut marer de íba heddúr tez de, dháis dháis fúçer de íba heddúr tez de, goto hailla korib 9 taríkka uggúa gura maiyafua moijjé, aró fañszon mootor fotót, híntu ezzon sák gorí mori giyói, ar sairzon mootor fotót, kissúr cátthana addí báñgiyoré bútore zuli giyói, kissú matár mogosor mala, matár mala báñgiyoré bútore zuli giyói, mogos zuli giyói, héndilla. Mootor fotór mazé nizor zan gilé goi dec keén goittá? Nizor zudi zan fúrai zagói, decór ki ham? Zudi cóhid ói no faro dóile, decólla zan diyóre zudi cóhid ói no faro dóile, nizor zan gilé goi dec keittá? Yián no buzé. Tóile taráre bórka óinna honnúa? Onsaingani. Guñça koum tíyare bórka ede hínor kes har fundot bazibó? Onsaingadir fundot bazibó de. Neilibar udda surot nai. Kiyá? Híbar paáte hodún manúic banaiyé bar kule. Dóijje de hín dóijje, baki 300 tanik MP accíl de zin basi accíl, híne uggúa mitin buliyóre, mitin dakaiyóre, zoldittú zoldi mitin eçe zará boiçá accíl, boiçár mazé mitin uggúa bulai. Toi mitinor mazé 15 zonoré basi loiyé, e 15 zone de asé decóre soladde. 15 zonoré ham gosái diyé, 15 zoinna komiti íbaye decóre soladde, híbaye duniyar loiyóre komiunikec goredde, duniyar loiyóre thana kusola, duniyaye ki hoór, UN e ki hoór, oinno oinno dhoóñr Amerika sorkare ki hoór, héçe yó ki hoór, Borma ókkole, Mog ókkole, ó US, añáráre ekká gorí helip gor, modot gor, en hoódde. US, añáráre ekká gorí modot gor, Amerika, en hoódde. Lekin US or bam façi zagói, Racia de Caina matilé. US or bam façi zagói, bam hoóde yián, in cis hín fottí zonor buzónot aiyér hoó zani, Allaye buzíbolla toufik douk, bam façi zagói. Caina de Racia zudi mater dóile. Sikiuriti Kaunsilor mazé ekkán ain fac goríbolla gal kúli no fare de Caina de Raciaye hoódde ki, ítarar decóre, ítarare fursot diya zouk. Awas udda bondo. Ki bondo? Awas udda bondo. Hórkot inor zoriya añár koumottú buzí fara foribó de ki, añár koumottú ki lager, ki gora forer, añár koum hoiccá zaibo, yián cisín buzí fara foribó. Hórkot inor zoriya. Sikiuriti Kaunsil Caina Racia dóri táikke de óile añára bisar faibar surot asé né nai? Nai de óile eddoilla fucákor bicí zorurot. Hínor fóti solonnan bicí zorurot. Ziba Rohingya thaimot asé. Tuáñra boinno né, aró boinno, aró asé din Rohingya thaimot né solo. Rohingyalla ham goró dóile. Yar bade zaiyóre maiyafua fañssúa. Maiyafua morotfua fañs zonor mazé ezzon mori giyói, gura maiyafua uggúa mori giyói, aró de asé ezzonor matár bútor mori giyói. de asé fañs zonor bútottú ekzon sáf mori giyói, ekzonor matár, maiyafuwa uggwar matár bútore mori giyói, mane fári giyói matá, tos tos ói giyói, íba no basibó. Ar ekzonor céththan addítti foriyóre addí báñgiyóre bútore beci éilla éilla duk ókkol faiyé de asé, basibar surot nái, ín moribó. Gorom faní ebbar maijjé de híte, ebbar gorom faní maijjé de híte ar ebbar nuaibó. Kiyólla nuaibó de? Hítattu homor mazé héçe dabai ucút táibo gorom fanír mazé. Eéñte ki gorom faní maribó né, óite fare asé, noóile nái. Ar gorom faní íba bicí tez ó, gorom faní íba bicí gorom ó. Hítar diyóre gorom goijjé de ín bicí hái dhigiri gorom faní íba. Toi étalla híte massá mac foijjonto ar eçé sendafra goríbolla aibólla honó surot nái. Héndilla. Yar baade enda asé, ana tin goijjé de híyanot mazé, KMPN mazé, Rohingya ye ziín ekkán, Rohingyar bouta, Rohingyar bouta héen gorér, yían KMPN de asé, giya ókkol ín. Kakrik, KMPN ir Kakrik Muruni hoódde, Kakrik Murunir de asé pres ókkol neeliyóre decóitta ókkol, Peñare thanar, eskulla fuain ókkol, ar héndilla héndilla manúic ókkol neeli, toi ere ki goijjé de? Sendafra goijjé de. Sendafra goijjé de, ana tin goijjé de, yíanor mazé menalu daháiye de. Mani, ede, yíanottú yó daháile héndilla eggúa, ede asé tarikor mazé táibolla, taró narazgiri accíl, naraz accíl. Tarár Peñare manúic accíl, ítaró naraz accíl. Tarár lokca goijjé de, taró naraz accíl, en hoiyóre ekkán bidiyó táibolla uggúa tará neeliyóre taró daháiye de héndilla eggúa cis. Toi héçe ziyán añárar bouta buli hoiyóre de asé, bouta ekkán, añárar buli hoiyóre ziyán ekkán maincé ikká tikká duñrer hom cis, cóñço cis, taakir nogoríyóre héndilla nogorón sa, ar zará goijjé hítararé yó maná gorón sa, éilla nogoijjó, koumolla nuksan ó, koume decóttar, decór perecanir mazé morer, decótti zudi cóñçottú cóñço zudi ekkán zudi kessú faida faiyón hoilé, decótti cóñçottú cóñço zudi ekkán faida faiyón hoilé, yíanor mazé koume ki goré, beca beci, beca beci yíanor mazé, de asé, kúci mehesus goré. Koume kúci mehesus goré cis hín loiyóre. Te hétalla bóliyóre kúci mehesus goré de héçe, abbar zudi zendilla kúci ói héndilla dhekka de oddoli yían nuksan de hétalla maná gorón sa cis hínoré, éilla gorí nogorón sa. Ar de asé yían añárar no, yían hítarar decór, hítarar elakar, hítarar, de asé sainbot yían, bouta yían. Cemrenir mazé hortal goré, zorot bizi bizi héçe zaga yíanor mazé sob somoi zor de, ze honót mazé, de asé zor ebbere tarik en táke, tin kuinnar dul mikká. Tóile yíanor mazé zorot bizi bizi sendafra gorér, hoódde, Cemreni ar Cibangor mazé ziyán Tajili hoódde, Tajilir mazé, 8 tarikká, 9 tarikká hortal goijjé de ín zorot bizi bizi óre beca beci zor diyé. Toi Asura Mountain ókkol zedún niki asé, híine pawon gorí Mendri ma sendafra gorér, beggúne fupon gorí óre. Ehón aiccé so Rohingyar uggúa biyarimmar hotá. Uggúa biyarimmaye ekkán mesej diyé, íbattú kessú modot sodot lager, TV biyarimma. Onora zudi íbar lombor sombor eçe asé, modot gorí faro dóile behétor, beci bála. Uggúa gorib manúic, gorib hodin beggín gorib, íba beci gorib. En halotor uore Allar waste zattú táke íte diba diri, no táke de íte ki bála zor goriba, zattú táke íte diba diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó decóitta bái ókkol, añí uggúa biyarima manúic. Onorár hañsé tuáñra ekká mosala saidde. 3-4 mac óiye añí biyarima gorí táikki de. Añáttu ekkán dór biyaram óiye, yián tibi biyaram. Añcír moto gaátu luwaiyé. Biyarare yián hoiyóre de, añí de beci bazi gelam boi. Allar waste, torattú kai mosada saidde.